Tallinna Kalevi kapten Marek Kaljumäe. Täna siit Narvast tulemus, mis kindlasti ei rõõmusta. Olid teil omad võimalused, mille taha see mäng täna jäi? Narva oli parem täna, jah. Et ja siin rohkem pole midagi öelda. Narva vääris seda võitu täna. Esimesel poolel kohe valusalt löödi alguses ära, teisel poolel kohe valusalt alguses. Mingil hetkel veel tulite korraks mängu sisse. Kas oli mingil hetkel ka see tunne, et siit võiks veel midagi tulla? No, 3-1 pealt veel oli, et kaupmees läks 1-1, et oleks võinud mingi murrang tulla, aga ei tulnud ja läks nii, jah. Kuivõrd oluline see karikamäng üldse teie jaoks oli selles mõttes, et Transil selgelt motivaator Euroopa teie jaoks oleks olnud lihtsalt üks tore päev alakokil? Ma arvan kindlasti, et see oleks olnud klubil ajalooline saavutus, ja, aga noh, seda ei tulnud nüüd ja tuleb keskenduda liigale. Nüüd mis edasi, väike paus või siin ei saa mingit pausi teha? Väike võib-olla tuleb, jah, paar päeva, aga peame juba valmistuma Viljandi mänguks. Okei, aitäh ja edu! Aitäh.